Wih, banyak sekali mainan mobil-mobilan teman-teman. Wih, ayo kita kumpulkan ya teman-teman. Wow, lihat. Ada mobil bus oleng basuri teman-teman. Wih, hehe, mantul. Keren, berwarna oranye. Wow, selanjutnya ada apa lagi nih? Wow, lihat teman-teman. Ini mobil pemadam kebakaran. Wih, mantul. Warna merah. Bagus sekali ya teman-teman. Wih, warna kuning. Ini mobil balap teman-teman. Wow, kalian suka mobil balap ke teman-teman? Kalau kalian suka, tekan tombol like-nya dan jangan lupa subscribe juga biar gak ketinggalan video terbaru dari channel ini ya teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini mobil loader. Wih, mantul. Bagus, keren. Taruh sini teman-teman. Wih, lihat. Ini mobil truk molen teman-teman. Wih, mobil truk molen buat ngecor jalan ya. Taruh sini. Wih, lihat teman-teman. Ini mobil polisi. Wih, mantul. Taruh sini. Wow, warna merah. Wadidaw. Ini mobil balap Lightning McQueen. Wih, mantul. Taruh sini teman-teman. Wow, ada motor polisi patwal. Wih, motor polisi patroli pengawal teman-teman. Taruh sini. Wih, apalagi nih? Wow, lihat teman-teman. Ini mobil truk dangki. Wih, mantul. Taruh sini. Wow, selanjutnya teman-teman. Widih, ada mobil truk pasir tambang. Wih, bagus sekali. Taruh sini. Wow, apa nih? Lihat teman-teman, di sini ada mobil monster. Wow, mantul. Kita kumpulkan juga ya teman-teman. Wow, besar sekali teman-teman. Di sini ada mobil truk oleng teman-teman. Widih, bagus. Widih, besar sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Wow, selanjutnya. Wih, apa lagi nih? Wow, lihat ini mobil keren teman-teman. Wow, taruh sini. Wih, warna merah teman-teman. Wih, ada mobil bus Gani. Wow, lucu sekali. Kalian suka mobil bus Gani gak teman-teman? Kalau kalian suka, tekan tombol like-nya teman-teman. Taruh sini. Wes, warna biru. Ini mobil bus Tayo. Wih, mantul. Lucu sekali teman-teman. Kita kumpulkan. Wow, selanjutnya. Wow, lihat teman-teman, ada motor cross. Wih, mantul. Keren sekali. Taruh sini. Wow, mobil tangki nih. Wow, bagus sekali teman-teman. Widih, mantap. Kita kumpulkan ya. Wow, ada si hijau Hulk teman-teman. Widih, lucu sekali. Wow, mantul. Wow, selanjutnya teman-teman, di sini ada ekskavator pencapit sampah teman-teman.
Widih, mantap. Taruh sini ya teman-teman. Widih, wadidaw. Ada mobil Salender. Widih, mobil Salender buat ngeratain jalan teman-teman. Wih, mantul. Wow, lihat teman-teman, warna hijau. Ini mobil bus Rogi. Wow, lucu ya teman-teman, berwarna hijau. Taruh sini. Wow, ini alat berat konstruksi. Widih, ini bulldozer teman-teman. Wow, mantap. Taruh sini teman-teman. Nah, selanjutnya warna putih nih. Widih, lihat, ini mobil ambulan teman-teman. Wow, mantap. Wow, taruh sini. Widih, ada yang kecil. Ini mobil bus tingkat teman-teman. Wih, mantul. Bagus sekali. Taruh sini teman-teman. Nah, kalau yang ini mobil bus Tayo. Widih, mantap, lucu sekali. Taruh sini juga. Nah, selanjutnya teman-teman, ada mobil polisi patroli. Widih, mantap, bagus. Wow, taruh sini juga teman-teman. Wih, lihat ini. Ada pistol mainan teman-teman. Wow, mantap. Widih, buat main tembak-tembakan teman-teman. Wow, selanjutnya ini. Wow, ada mobil truk oleng Wahyu Abadi teman-teman. Widih, kalian pasti suka truk oleng kan teman-teman? Kalau kalian suka, tekan tombol like-nya ya. Widih, mantap. Taruh sini ya teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Wow, ada yang panjang teman-teman. Wih, ada mobil truk box kontainer. Wow, mantap. Ayo teman-teman, kita kumpulkan ke dalam keranjang. Wih, warna merah teman-teman. Ada mobil balap. Wih, mantul. Taruh sini. Mobil polisi teman-teman. Wih, mantap. Kita kumpulkan. Nah, selanjutnya di sini ada mobil loader teman-teman. Wow, mantap. Taruh sini juga ya. Wow, selanjutnya ada mobil pemadam kebakaran. Wih, mantap. Taruh sini. Wih, mobil bus oleng Basuri teman-teman. Wih, mantul. Berwarna putih. Kita kumpulkan di sini. Wow, warna hijau. Lihat, ini kereta Thomas warna hijau teman-teman. Wih, lucu sekali. Taruh sini. Nah, yang ini warna biru. Ini ekskavator beko keruk teman-teman. Wow, bagus. Ini keren sekali ya teman-teman. Let's go, kita masukkan ke dalam keranjangnya teman-teman. Wow, lihat selanjutnya ada mobil bus Lani. Wih, lucu sekali. Taruh sini teman-teman. Wow, lihat, ini ekskavator pencapit kayu teman-teman. Wih, bagus sekali. Let's go, kita angkut juga ke dalam keranjangnya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini kereta Thomas warna merah. Wih, lucu sekali. Taruh sini. Mobil polisi. Wow, mantap. Ini mobil
truk pasir. Wih, bagus. Nah, yang terakhir ini panjang teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ini kereta cepat. Widih, wadidaw, bagus sekali. Nah, lihat mainannya sudah di dalam keranjang semua. Sudah kita kumpulkan ya teman-teman. Oke, videonya sampai di sini dulu. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.